Nah, apa gaé tau ngurcuai bandu. Jumah cang taén bo kéné. Pragina ning ngigel, penabuh nyatua, unyung nangan ké léak rasna. Léak Sudimara. Kéto kan. Né penabuh ujian. Adi melén bajun sisik. Sing ngaé kéto. Main pok. Inggih, Om Swastiastu. Ampunang bengong tiang jelema niki. Adah. Kondén cang ngomong ci pesu suba. Igel, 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 igel. Pidan suud nih. Kapak-kapak nyet. Mangagan ja penabuh ngenan ci gamelan, kéto igel-igelan ci cor layangan mekat. Cang, cang gaén ngagamel. Aduh, sing cang mesen. Yén iraga dadi pragina. Bé, dadi penari ada penabuh harus ngigel. Nak cang sing ada orang ngigel, Mai. Mana kau ngujang? Ngayah, kéto kan. Di, nyén orang ngayah? Nah, to banyak ada nelpon lah, to. Héh, ci nyén nelpon? Sing tawang ada. Nyén cang Pak Man nelpon. Pak Man nyén. Perbekalé. Wih, luas koneksi ci. Dédé, ngigel di rumah. Oh, siap Pak Man kan? Napi kelonarang, hanén cang di pura. Cang mataken ngaba pakaian adat mangku, mai jeg léklék di lapangan. Man busan buka takonin panitia. Niki yuk, di jauh dalan, kan. Éng beli, né nak memperingati 17 Agustus, tumbén cang ngigel telonarang 17 Agustus. Dan penontonnya juga dari Sumatera Barat. Apa? Padang. Bingung, pas keliu né ada acara tuh. Sing tau masalahné. Éngkén? Né sanget sesel cang né. Éngkén? Nawang. Penabuh undang konyang matendong raka kok damuh né. Wis ada gong né matendong sing ada né ngedék tendong. Sing ja kéto. Kenapa tamu undangan penabuhé matenda? Karena uling tuni bo acarané tuh. Makanya tumbén jani ada telanarang dibuka oleh Bapak Wakil Bupati, kan sih? Bapak Wakil Bupati. Wah. Buka nih. Nggih. Busan meken telanarang pidarta Bapak Kepala Desa dibuka oleh Bapak Wakil Bupati. Di Sudimara ke ngidang telanarang Pak Wakil muka. Nuk adén ci gumi ini. Nah, ba tawang cangé sitang-sitang gumi dini. Ya, ya, ya. Bisa siki mah munyi kéto. Kéngkén caran pang bisa munyi kéto? Tapi mangku malu. Mangku ci, Jul? Oh, mangku biyen cing, cie. Sing serius, mangku ci? Dona mesti mangku, mangku, kén. Men, nyén kau kencang ci jani? Mangku Panyul. Pas lantang sing dadi bawakin, Dik. Kunyul. Men nyén cang di mangku? Kupuk. Dia ci ngomong kéto. Cang nak boman mawinten dadi mangku. Seken, Pak. Pang telu cang mawinten dadi mangku. Kéngkén dadiné? Gagal. Atah, bahaya ciné. Ida Betara sing nyak mencegan. Adi bisa kéto. Kéngkén nyak mencegan kéné nah cang tuh. Wah, pelih né, Puk. Éngkén? Beneh né gesné né kéné. Mal dak sino gesné jani pemuda. Ras né not kadén ci nyuh. Ras né. Kok korek? Ci, Puk. Adi ada prekino jelék kéné. Adi koréng ora diterajang. Aget masih cikek lengar kéné, Puk. Adi kéto. Yang sing itu lucu, sing ci, Puk. Makanya cang jani buung dadi mangku. Adi buung? Dadi balian jani. Dadi balian? Ngubad-ngubadin, ampura semeton tiang sareng sami, jumah tiang ring Keramitan, titiang muka praktek Senin sampai Jumat. Yén wénten semeton titiang riki ring Sudimara kena bebayi dados mubat. Ipuan pepitu nak mubat mulih. Seger. Dasa mati. Adi bisa dasa dija tekané ben telu? Kalang ning ngateh milu mati, ci. Sing seken ges tanggal 14 ges né cang ngigel di lapangan Karang. Bo makelo aja ci ngalih gaé bok ci né. Sing ngidang meli suah ci, Puk. Ngujang cang meli suah bok sing mesti terajang tuh. Gempel kéto. Nah. To bo gesné cang percaya ci kal dadi balian, Puk. Maksud ciné? Gesné gén cang ngayah di ges tanggal 14. Adéng-adéng ci ngomong né. Nuga ci ngayah tanggal 14. To becang kén maan singgah suci to. Éngkén? Tepuk cang bapan ci kerauhan, Puk. Bapan cangé? Au. Adi kerauhan orang ci? To. Swastiastu kan biasa cang kéto. Swastiastu kéto bapan ci pesu di balé daja to kéné cara kerauh. Nah, kerauh mapan kapuk né kéto cang. Nanang cang asam urat not. Sing kerauh to. Dija kerauhan. Nyén orang ci Jumat nanang. Cang sing menanang. Éngkén? Mayah. Puh, mayah. Benuk ci kedén ci. Men mémén ci. Apa mémé? Éngkén? Bunda. Wah, ngamah tukut rorob. Bé pinang bisa doben nganggah to. Lain sekedar cang ci sing bareng ngigel mai. Maksud ci? Cang ngajak ci mai. Oh. Ah, ci ngajak cang mai? Cang aso to. Tidak. Eh, apa gaé tau ngurcuai bandu. Eh, jumah cang taén bo kéné. Pragina né ngigel, penabuh nyatua, unyu nangan ké léak rasné. Léak Sudimara. Engkén. Cang sing ada mulih. Tapi hébat sih, Nyul. Engkén. Ya, pén jadi bondrés, koné nu mau magaé sih masih. Uh, mila paman ngalih gaé. Eh, ya, pidan aja magaé. Di Ubud, di setoran. Ah, setoran tukang parkir. Sing. Men setoran kéngkén? Tongos makan-makan. Restoran. Apa? Eh, restoran apa sih magaé? Pépék Bengil. Eh, restoran apa? Pépék Bengil. Bébék Bengil. Tuh, bocang kena Jawa kéweh sajan ngorin bébék. Oh, tuh bisa? Contoh besik tuh kan. Man di Bébék Bengil tugas sih ngujang. Nguput-nguput bulan pépék. Eh, lek ati ada Pak Perbekel, ada semeton, ada alit-alit. Di jane cang pelih. Di Bébék Bengil, tugas ini nguput-nguput bulan pépék. Mutbut-mutbut bulun bébék. Ngorin kéweh sajan, ngorin bébék. Tuh bisa, Ji? Contoh tuh. Menjadi nu itu magaé. Sing kedak basang pecat tasné bos é. Eh, dija-dija nak ci mepecat adi nak buah di bos pecat ci. Daripada cang pecat, kan ngadani yo pecat. Maksud sini kéngkén? Panyul, kamu itu sing bisa ngomong ya ke cang, cang. Hah? Ih, macam-macam gitu, Bos. Suat ci, Bos. Hébat sih sudah bos. Jani kangwang makanya di bank. Ci mecat bos, jani dadi di bank ci magaé. Ah. Bank Mandiri. Sing. Bank BCA. Sing. Bank BPD. Sing. Men tugas ci di bank ujang. Dia akunting. Hébat, tamatan ci berarti hébat ekonomi. S3. Wih, seken, Nyul. Bani sing naik, cang. S3 kéngkén? SD, SMP, suud. Terus sing, ada unduk sing tamat masuk sing magaé di bank. Man orang ci di, apa orang ci jadi akunting? Ah. Akunting kéngkén tugasné? Di berangkas, men. Di berangkas? Ah. Berarti gedé gaji ciné. Paling sing nak sejuta sih man gaji. Sing. 11. Sing. Men kuda? Man gaji mingguan tah kuda tuh harian tah karo belah tali. Eh, dija-dija magaé bank, adi bisa karo belah, wah, gaji ciné. Cang nak di bank tuh. Bank kéngkén? Bangunan. Men akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkas tuh? Barang bekas. Eh, pemulung ci ada nunut. Apa ngalus ndik lah ati dia perbekel ngurin pemulung. Isa di kéto. Seken ya, seken ya, seken ci né. Oh, seken, seken. Di matur ada semeton ada perbekel yang saja cidlak ajak perbekel matur ci. Cang, cang lo ajak perbekel pipis bebayah, Hasan. Kuda man pis né. Samas. Uci samas, cang samas. Liu tuh, Nyul. Dijane liu. Men samas-samas, mandu? Sing gitu. Kéngkén? Sama sekali, sama napa, Neng? Eh, dah awak sing ngomong lek ati ada Pak Perbekel tuh. Cang jujur-jujur, Neng. Sing ada orto apa, Neng? Sing betlah batis kerang semut nih, no. Kamuka ente mi pok semut kan bak bas manis sih cang ya. Ci bas manis. Seken ci matur nih, matur nih, matur nih. Siap malu. Nya kok ci siap? Ini kadang uyut pelone. Penabuh tuh awak ci. Weh, tukang gemel. Tukang gamel. Oh, boyan pules kiap ya mo. Eh, yén kiap pules mo. Kedek basang kayak undangan ke liak terus mau dinian. Mai liak. Kayak ngundang malonan. Kayak bisa gedek-gedek basang kayak antam kayak teras kayak nyen. Eh, gedek basang kayak antam kayak teras bol gitu. Oh, ih, nyonyo yang jemak aku nyonyo sakit. Tadi bisa sakit. Mikir men, men. Eh, ada nak muani men. Yén jumah ci nak men dadi ke pura. Biasa. Oi, jumah cang sing dadi ke pura tuh. Hah? Dija-dija nak main to kotor kain sing dadi ke pura nyel awak ci nak leteh dulu. Oh, jumah cang dadi. Dija dini semeton takon suli mara dija dadi nak main ke pura. Jumah cang dadi biasa. Adi bisa? Main mati, main wayang to biasa ke pura. Tenang ci lo. Jani raga ngayah ni to. Jani peringatan 17 Agustus. Misi dalam rangka apa dah tu, Bu? Proklamasi. Ci bas ponga kopi bo ama ci, nasi bo ama ci. Buduh kopi nak. Adi buduh. Adi, tapi ini serba cepet. Penyanggroné cepet. Cepet kan, sekan orang semut kayaknya, Bu. Agak mayang ini. Ini penyanggroné cepet. Cepet kéngkén. Mara negak langsung teka jaja. Mara sini manunas jaja, suba nasi jingo teka. Konén manunas jingo, bir teka. Ya kalahin cang mapayas, ya ilang cepet konyol. Cepet kéto. Ilang cepet. Né jani kéné naé. Iraga ada dija né? Di lapangan umum Sudimara. Satuané lihat. Satuané. Aduh. Pragat kerohani. Satuan Calonarang né jani Calonarang mini tercepat dan terkilat. Igel jak 5, langsung matebekan. Binyep nyén man, yén biasa jumah cangé ada Calonarang, lo mamakan kerupuk man hadiah. Inyep nyén kerauhan paling makelo, man hadiah. Kai ke kerauh menyep. Menginap 2 hari 2 malam. Iya. Prajapati. Buung kai kerauh. Si, sedikit tu, jani raga ada di jagat Kediri. Aing. Iya. Orang Sudimara ngujang Kediri, Kediri itu sepak sudo. Ning Pak Soekarno, sing Pak Soekarno, ning. Adi Pak Su. Nah, panggilan singkat, panggilan akrab. Sing dadi ngomong kéto, pendiri negara, pendiri bangsa, sang proklamator Soekarno kéto, né. Adi ci nawang, ci cenik engkén cang. Ci ngawag-ngawag mara ningeh, ci mara ningeh di orta kéto. Maksud ci engkén? Cang né ben melas tiban kelih engkén ci. Men cang makengkén ya ci? Mawa beneh né mémén ci pidan cang mitrin. Mémén cang ci mitrin? Mirip. Dingeh ci mémén cang gelem nyul. Gelem mémén ci. Oh, ternyata mémén cang 20 tahun yang lalu suba kena HIV no. Nén malu ngujang sing nya ora no. Kena HIV. Ci uling pidan mitra jak mémén cang 15 tahun yang lalu. Oh. Berarti kan ci kena HIV. Buung cang mitra jak mémén ci. Men nyén? Bapan ci, Bo. Wéh, bapan cang muani. Adi bisa nak muani lawan nak muani. Brrr. Nyén mamitra jak nak muani. Men nanang cang koné mitra jak ci to. Buung, buung. Nyén? Bibi ci. Cang lah sing bibi. Tuh nyén ajak cang mamitra tuh. Nah, cang rumah cang. Kadang sampi not. Wah, sampi katumplir. Iya. Siap malu ci jak kiai ci duri nang itung mitra né. Ini. Ya. Nyén kadang cang senawang Selat Tembok. Oh. Ngéné. Testing, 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 satu tetes bisa bunting. Ih, udah ngomong pun, aduh, jijik. Ada sini ada jaji. Ngéné. Bok. Tiang. Nyul. Engkén. Ning udah mau makenteng kengkeng cita di jamuan suba jam kuda waktu kelekengken kala-kala apa cengceng paluman. Likit-likit lah kok kata kuai pecah itu boleh coba kiak kiak. Siap, Léak. Apa lakar bungut né? Misong oli amah di belakang tuh. Ya. Tiang. Gue halus bungut sini. Pok. Tiang. Ai dua ci. Gelah Kriano Patih Madri gelah pang ci nawang. Iya gelah kapuk uling Keramitan pang ci nawang. Wah. Nyén. Gelah. Gelah, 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 ngudiang ci gelah. Iya kan gelah tiang, gelah tujuan jadi tiang sing ngidih. Hah. Nyul. Nén melu batis kerang semut. Kau kan duri. Adi gelah cang kerang semut, Pok. Nah, nén nyén né. Kriano Patih Madri gelah pang ci nawang. Iya, Gusti Patih. Gusti Patih. Ayo benar. Ih, sakit gedé nah. Seken Gusti Patih né. Gelah ayat medal atur panjak apang rapi, apang tap meselo tiding. Atur jelatur. Balih sing ada. Nak bemaseka tu. Seka engkén? Seka bedik mulih. Siaga cai gelah medal. Wah, negak, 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 negak. Do beten negak. Sanane ngastawa Sang Hyang Suksma. Dini cara negak yén betén negak alih tungu ci. Cang bong égal seki itu karang tungu. Widi widana ané luwih. Eh, lep kangin, lep kangin. Cén kangin. Tuh, kangin. Eh, kau tuh. Hai, Yul. Ya. Semangat. Ampun semangat niki. Hai. Hai. Ampunan betén ngigel tuh. Hai, alih lah. Ngiring, cing, ngiring, Mi. Ngigel tiang sareng. Wah, marem penonton lu. Wah, penonton. Diperkirakan 5.000 penonton. Wih. Nyeluk kantong lu. Madana-dana jadi raja. Mas mirah Déwa. Luwih kadi sasih. Alih, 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 alih. Ah, cang sing ngalih. Lumayan, Pak, mulih kan pokokné. Ah, peduang riduang talian no. Iya. Cang kadang cang seket no. Eh, duang talian no, lék-lék jual. Eh, mayah parkir ki 5.000 jani. Kuda ci mayah parkir? Limang tali. Benah pecilacur, Bu. Maksud cié? Cang, tuni mayah parkir di Pekan Brigit, eh. Kuda mayah? 100. Béh, sombong ci. Tuh kuda mayah parkir? Duang tali. Cocok sing itu aja. Ada gitu? Nih, 100 mayah parkir tuni. 100 tali? 100 tali. Hebat, Ci Nyul. Bengong kan di tukang parkir, eh. Bengong ulian pang ci pé satusan. Ah, borong-borong. Kalau bengong, susah kayaknya. Eh, kadén cang 100 sih, mayah. 100 cang mayah parkir 3 bulan cang itu ngoyong tuh. Yo, jemak pésé. Picang banyak gelah. Béh, picang, picang banyak gelah duang talian, picang. Raja demit saja nih. Eh, picang malu. Suwun kan pada di raja tadi dengkek nah. Eh, meceki kadén ci. Meceki kadén ci. Sira kayan duang tali, cek sari pejati kan san limang tali, ini cek duang tali. Nah, nulungan nih. Duang diapin duang tali tapi tileh daripada busan tuh. Limang tali sarin pejati bin sada ama dupa. Dupa. Eh, sira, sira, meh, meh. Luwih rigalan, Yul. Yén boy payun Bang Ijeng tuh dua. Jani bekerja. Ah, gini ya, Pak. Sing nanya ngepak duang kali lecek Bang Dudung. Kéné caran mara nyak, kéné caran mara nyak. Ah, 10.000, 10.000. Hai. Nang meneng bedik, sing masalah. Ayo, kéné carane. Iya. Wih, ada 10 tali mecuk, duang tali besik sih nanya. Jangan, jangan, itu pancingan, pancingan. Eh, jangan. Tuh, pang wénten nang ngambil. Eh, dua cinyel. Lepas. Eh, lep, lep, kan, lep. Oh, mengkiri ada nak nyemak nih. Nyemak nggak, Dek? Mesti kita nyemak. Iya lakon raja demit tuh. Yén kéto carané, tundén alit sing nyak nyemak, tiang toh contoh. Joh, jang, joh. Garangé, garangé to. Duh, kema nganti ngaba pipis. Jak nuk ja tiang. Eh, magamel kan, Ci? Magamel kan, Ci? Engkén? Hah? Apa krana raja bedik-bedik ngemang pis? Kenapa? Ci nawang mantriné. Engkén? Mantri akah canging bau jani. Pidan terkenal ya. Terkenal pidan, malah satu bulan to bisa pang 50 ngigel. Men jani? Nang upah sing ada. Makan tali duang tali ento. Sing ci kuda? Cang 100 san, Mang. Nggih. Ci kuda, Mang, san? Cang liu, Mang. Kuda? 100. Satak ngemang seked-sekedan pat to. Wih, hebat sih, Bo. Bo nak dikoli. Satak. Satak. Wih. Seked-sekedan. Oh. Ada bahaya. Wis, iya aja, Mas. Wis kangi. Aduh. Wis iya aja, Mas. Wis iya di. Tiang ujang, untung-untungan pis terima bayar itu. Wis banyul, Mak. Wis ada iya lah. Mau kaya ini alih-alihin pis bakar itu. Ya, kénan tiang daging nak bawa dum-duman, ya, anu, napi pin daging. Kowe kaput liak. Pis kae. Mai apa? Nyén pelih? Nyén pelih? Ci pelih. Adi cang. Pis ci dija ngoyong? Di tas ci, eh. Tas ci dija ngoyong? Coba di tas ci kejang. Icang kan nak muka tas, mau tolih cang, ih, ada dompet tengah merok kerean cang misi pipis, kadén cang cang lah. Wah, liu rugi né, Po. Ulah cang entung masih pis 100, pis kae lah dangon ci, eh. Berarti cang entung satak, ci entung 100. 300 sudah pis manggung. Mabayah samas. Tuh peto kan. Pasang gedeg nipis kaé amahan penontoné. Ijo kaé ngelipis kan ini. Bebo. Beli lengis mobil pinjam penuh. Di 100 kaé beli lengis injep tuh. Yén jani tagih cang pis né doman, cang kan lek cang nyul. Nyén mak pisan ah. Nah, jadi kéné cang, kuda pis ci manggo. 300 ada ngelapis samas, nu ben 100 apa beli nasi ben. Gampang carané. Maju ci. Oh, Pak Man tagihin pis 300. Yén nganti sing bangkén Pak Mané, ugené Jalan Bajro nyén begatan. Nyén, yo. Mani Jalan Sudirman begat mencang. Man, man, bang pis, man. 300, Bu. Roko Sampoerna lah masih amahan yo. Napa, nah, benahan ci matur né. Pak Man. Tekan matur né. Pak In. Aduh, kaé kéweh bener. Nah, sekan né. Apa lé ci tu? Lengan bajun kene. Wah, pasang gedeg nih. Sing dadi pak nih, yo. Mati lapis ya. Oh, nyul, nyul. Enak, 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 enak. Sekan nang baju. Mekilet bajun ciang, weh, ngelus sing tanah. Ulian peset lah nih. Pikir apa anjap mulih nih, Bu? Dada pikirné, Pak. Orang ci Paman. Paman tiang di belakang mulih, Bos. Mangkin ten kimud manah, Bu. Ulian pis 300 sih kimud. Sing. Yén siu bangké, yén 1 juta bangké Paman kén. Kimud ke masih. Maksud ci? Kimud nolak. Jakti Paman dua gen ya pis tiang nganggo tuh. Ayo dong, ling, dong. Sing ngeling sepet dini sakit kebo. Aduh. Masih ci sugih tuh masih, nah. Sugih. Ah, ya. Nak kéngkén mantriné. Kéngkén. Ih, jijik. Nggak apa-apa aja mantriné. Kéngkén. Homo mantriné. Paman ingsun makarwana. Ayo, ayo, udah magending malu ci. Ayo. Kéngkén. Nyén menyahan biu ni mesrit kal kaé ni. Oh, yén nyak cang mesrit, nyak rangda ni mesrit. Tak tutung jos gitu di dito itu. Yén rangda mesrit kal lucu. Kéngkén, ya lucu kéngkén ya. Nyén bukan, oh, oh. Kéné badanné. Mék, Mék, beliang, beliang nu kéné, Mék. Udah gitu? Pang bisa kéné. Adi munyi gedé angon ci. Engsap, engsap. Munyi jenik né angon. Misi engsap bungut ini. Engsap. Kucang ngempes betlah makan kapuk kriak kan ini. Seken kaé bejek rugi besar kan. Nah, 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 ya, ini rako nangkil. Seken pemain cuma ci. Men sira, men saling ke tas tu sing mesti pipis si madang tu. Nah, seken dompet yang di tas yo ketitip. Kan ci paling ujang di tas cang ngejang dompet. Yén ngejang dompet setas cie, nyén lah cing lah itu. Cang, apapun yang ada di tas cang pasti cang lah. Men mobil ci parkir jumah cang. Nyén lah. Cang berarti lah, njap apa cang leh. Mau apa boleh mobil cang mau? Nah. Lanjutin cing kredit. Ayo buang, buang. Mah, cang mobil bekas sih dang beli, kan sih. Cang tas baru, ci bekas, oh. Tas cang baru. Cing dang, cang sing dang beli tas bekas. Apa satuan telarang tas bekas cang baru? Sing penyalatik ngonyong siap. Pasang gedeg nih. Wih, nantang yo. Oh, awas nantang yo. Pengen mai ke papas nih. Saja. Sajan. Iya nih lo, papas sih. Cakep, nuluh, tabrak. Tangkil ingin paman. Paman ingsun makarwang. Nah, paman, paman, paman kelah ngajak dadu. Medal yeng nira matangi. Nah, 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 diado jani lantas jen gelah jani pesu nyen paman maro bangun jani medal. Wénten jani kabaosanané. Nah, paman. Ya. Suba Masuud tugas gelahé, wangsulang Diah Ratna Mangali. Suba jani lamaran Diah Ratna Mangali sekuliah ini, Paman. Jani lanang dulu ini dong nanti aku. Nah, jadi tugas Paman cang kemo karena Agung ngorahang bahwa Ratna Mangali suba mulih. Oh, jadi lah. Jadi dulu marga titiang nyareng-nyarengin pamargin.